¿Qué tal amigos? Buenas tardes. En esta ocasión les quiero mostrar cómo es que se conecta una bomba de agua sumergible de la marca Evans. Lo primero que hay que hacer es quitar los 4 tornillos que lleva aquí. Son de este tipo, yo ya los quité, pero estos los van a quitar con una llave española milimétrica de 10 milímetros. Ya que los quiten, vamos a abrir la tapa. Y les explico. Este cable es la entrada de alimentación de 110 volts. Que llegan a esas terminales. De esas terminales salen 3 cables. Ese que está solo lleva la tierra física, que es este. Uno de ellos llega al neutro del flotador o electronivel. El otro se va a conectar directamente al motor, al cable negro del motor. Y el otro cable del electronivel con el otro cable negro del motor. El capacitor lleva 2 cables. En este caso son rojos, ¿verdad? El color puede variar. Pero en este caso son rojos y van conectados con los 2 rojos que salen del motor. Espero lo puedan apreciar bien. Son los 2 rojos del capacitor con los 2 rojos del motor. Un cable negro del motor con el negro del electronivel. Y el otro cable negro del motor a la entrada de alimentación de 110 volts. El problema de esta bomba era que al conectarla se escuchaba un zumbido, se escuchaba que zumbaba, como si estuviera siendo corto. Pero al quitar esta tapa, que lleva tornillos de cabeza para desarmador de cruz, con un desarmador de cruz hay que quitar la tapa. Y aquí adentro está el impulsor. Este ventilador es el impulsor que avienta el agua. Entonces tenía suciedad acá por debajo, y la suciedad atoraba el impulsor, por lo tanto no podía girar, y ese era el ruido que hacía. Entonces simplemente le quité la tuerca esta y lo saqué entra a presión, no va roscado el impulsor, simplemente entra a presión. Hay que sacarlo a presión hacia afuera y hacerle limpieza, y ya se quitó el problema. Les voy a hacer una pequeña prueba para que vean el funcionamiento. El electronivel en esa posición no tiene por qué prender la bomba, o sea, ahí apaga. Y cuando el electronivel baja, la bomba arranca. Allí pudieron escuchar que cuando pongo hacia abajo el electronivel, arranca la bomba, y hacia arriba para. Entonces ahí les dejo este pequeño video, amigos, de cómo es que se conecta los cables de una bomba sumergible de la marca Evans. Espero y les gusten mis videos y no olviden suscribirse a mi canal. Muchas gracias.